Henter Boneiru ta di fiesta, we nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei. Ora ta tur kaminda, bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, comediantenan, cu Clark na timon, nos ta vota. Un felis felis tardi djabierne binti ki dia nos ta kaba binti kuater kaba no binti kuater di januari luna ta bula mi ta kere ku un par di hende ta kontentu ku tòg nos yega binti kuater so hoy bia januari ta un luna ku ta parse ku tin setenta dia anto ora ku algun lo kobra kaba tin nan lo ta kasi kobra pa nan por haña e luf di december. Sí, korekto. Sí, korekto. Nochi a kaba su programa, ta hasi un pregunta. So mi ta sigui mesora riba eigenlijk e tópiko ku mi a kaba tende hoy ta ora papiando. Ta un kos ta importante pa nos papia riba dje, ta nos infrastruktura. Nos tur sa e situashon di nos infrastruktura, nos tur sa e situashonnan deplorabel di nos kayanan. Nos tur sa e diskushon ku tira e tópiko aki i laga nos bisa nos tur ta di akuerdo tambe ku e kaya mester wòrdu drechá mas lia posibel. Nos a tende tambe di Kolegio Ehekutivo ku wòrdu bisa ku ta dieseis aña ta bai dura pa en todo kaso kuminsá hasi algu òf en todo kaso pa yega un kaminda ku nos infrastruktura i ta hasi komo si fuera ta masha elogio nos mester haña pasobra Hulanda a kòm over de brug ku ku un par di miyon dòler pa drecha karetera pero mi ta hopi klaro den esaki. E sèn ku Hulanda a pone disponibel pa infrastruktura ta insidentil, ke men ta un kos pumbiá, un tiki, awoki. Anto dikon nos tin nos reserva ku esaki? Nos tur sa e problema ku tin nos infrastruktura, pero mi ke bisa algu bon kla. Den henter e trayekto di dies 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 aki, a traha un kantidat di palabrashon ku otro. Antillas lo wòrdu desolvé, e islanan ku a disidí na final ku lo bira parti di Hulanda den un forma di un openbare lichaam, a hasi palabrashon. Un di e promé kosnan ku nan a hasi ku e islanan aki, sigur Boneiru, buta preshon i obligashon pa nan sania nan presupuesto lokal. Ken kiko pasa, Hulanda a bisa no, ta esaki ta e nivel di presupuesto ku mester tin, ken bo mester baha gasto, baha gasto, baha gasto, baha gasto, saka tur e kosnan ku for bo presupuesto, su presupuesto mester ta sluitend. Ke men, si ta kuarenta miyon bo tin disponibel òf florin e tempu ei, trinta miyon, bo mester baha henter bo presupuesto pa e kubri esaki. Dikon? Pasobra antes e islanan tin un presupuesto kaminda ku nan tin un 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 laga nos bisa debe of en todo caso un deficit, corecto, danki piloto, cu nan tin un deficit ke men nan ta stipula tur cos cu nan ke haci, cu nan mester haci, anto ora nan ta buta na otro banda cuanto cen nan tin. Anto e buraco aki ta wordo cumpli door di land, mesun cos cu Hulanda awor ke ta haci, nan ta vullen bij for di land pa cubri tur e gastonan. Dicon? Bo tabata traha e presupuesto basa riba loke bo mester, anto e buraco cu mester wordo yena, ta wordo yena e ora pa cumpli cu locual cu bo mester. Hulanda bisa no, e isla mester traha su presupuesto basá riba lokual ke tin, anto bo tin ku ba tur bo gastunan pa kumpli ku lokual ku bo tin. Anto Bonaire a hasi esei, foi 2006 bin ariba te ku 2010, kòrta, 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 kòrta. Dor di esei bo haña bo ku un situashon kaminda ku e montante disponibel den bo presupuesto no ta kuadra ku e nesesidat di e komunidat, den entre otro infrastruktura. Ta p'esei tin den un akuerdo, un akuerdo ku ta hopi bia ta sit'el pasobra mayoria di e e e e oportunidatnan ku Boneiru tin pa saka su kurpa for di e situashon ke ta akinanan kaminda ku nos ta wòrdu laga nos bisa neglishá den hopi área a wòrdu stipulá den e akuerdo aki. Den e akuerdo di 22 di aprel 2010 entre gobièrnu di Boneiru i gobièrnu di Hulanda, gabinete. Artíkulo ocho ta bisa bon kla ku a stipulá e presupuesto di Boneiru basá riba e kriterionan ku Den Haag a pone. Banda di esei Hulanda lo manda un vrije uitkering, ke men un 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 montante pa kubri algun di e tareanan ku Boneiru tin, pasobra e entradanan di Boneiru di tur tres isla no ta sufisiente pa hasiel, ta mesun kos ku kualke gemeente na Hulanda. E gobièrnu di Reino ta duna un aporte finansiero. Dikon? Pasobra nos ta biba den loke ta yama un decentrale eenheidsstaat. Kementa e eenheidsstaat. Den Haag ta esun ku ta kobra mayoria di impuesto, imaginá bo ha, inkomstenbelasting, vastgoedbelasting, ABB, ta nan ta ta nan tin esun ku ta kobra e mayoria impuestonan riba nos isla. Na Boneiru shen 175 miyon dòler òf 160 miyon dòler na impuesto. Anto un granito di esaki nan ta manda bèk pa e isla konserní. Den kaso di Boneiru 27 miyon dòler nan ta manda bèk. Nan ta kobra di pueblo komo gobièrnu di Hulanda, Den Haag, 160 miyon dòler na Boneiru i nan ta manda bèk pa gobièrnu di Boneiru 27 miyon. Den e palabrashon aki di 22 di aprel tin pará bon kla ku fuera di e vrije uitkering ku a wòrdu stipulá pa kubri sierto tareanan, tin un tarea primordial ku gobièrnu di Boneiru tin ku ta mantenshon di su kareteranan ku ta rekerí mas sèn ku no por kubri for di e vrije uitkering manera stipulá e tempu i tampoko e presupuesto di gobièrnu di Boneiru. Ta p'esei den e artíkulo ocho di 22 di aprel 2010 ta pará bon kla, Gobièrnu di Hulanda basá riba plannan di mantenshon i si ta mustra for di presupuesto ku no ta no tin sufisiente montante, lo manda sènnan struktural, struktural, struktural ta nifiká no insidental, no un bia, tur aña lo manda sèn pa por kubri e gastunan di mantenshon di infrastruktura. Anto bou di infrastruktura, no solo infrastruktura i edifisionan di skol. Bou di infrastruktura ta wòrdu hasta definí aeropuerto, haf i kareteranan. Awo a traha plan di mantenshon, tin un inhaalslag di nobenta mion ku tin ku hasi, anto tin ku 3.5 mion struktural pa mantené despues ku hasi inhaalslag. Ken e rapòrtnan wòrdu traha konforme lokual tin palabrá den e akuerdo di gobernashon di 2010. Palabrá, kompromiso. Hulanda a komprometé su mes ku Boneiru pa hasi esaki. Awor nos ta bira kontentu, bo ta tende deputado ta bira kontentu, bo ta tende algun ámtenar ta bira kontentu ku nan hay un limosna ku Hulanda a koop af nan obligashon struktural ku un regalo insidental di ocho miyon pa pa lapi un par di kaya. Rumannan, ta un palabrashon gubernamental tin. Awor ken ta tur ora mi ta tende Staatssecretaris Knops ta bisa ku si, pero tin un bestuursakkoord mester kuadra i kumpli ku loke tin para den bestuursakkoord. Mi ta tende deputado Shinashu, deputado Kroon, deputado Den Heyer bisa si tin bestuursakkoord tin ku kumpli ku esei. Awor, dikon aparentemente ta Boneiru so tin ku kumpli ku tur bestuursakkoord ku tra, pero Hulanda no ta kumpli ku su parti di akuerdonan di gobernashon ku tra? Ta para riba papel, firma. Na nòmber di gobièrnu di Hulanda ta bisa ku lo manda sèn spesífikamente pa infrastruktura na un forma struktural. Unda e sèn ta keda? Dikon nos no ta hañando sèn struktural? Dikon nos ta hañando sèn insidental? Anto esei ta e problema. E problema ku nos tin ta ku si kada bia nos ta keda funshoná insidental, kada bia nos ta akseptá ku ta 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 tapa tira santu di nos wowo bisa ku a ta mi manda un ocho miyon awoki, rumannan ocho miyon ta yega no si ta si bo dis wak e 3.5 miyon ku mester manten mantenshon di e kayanan pa despues ku a hasi noodherstel ken despues ku a drecha nan pa dis mantené nan si bo manda ocho miyon no ta 4.5 miyon a keda pa bo asfaltá kaya. Kaya nobo, pa bo asfaltá kaya nobo, nan ta bisa, kalkulashonnan ku nos a tende ta, bo tin ku kalkulá 1500 dòler pa kada meter, meter ku ta kore. Ken meter di anchura di e kaya, meter, strekkende meter. Ke men si ta 4.5 miyon bo tin pa kaya, ta tres kilometer bo por, bo por drecha. Awo, si bo por drecha tres kilometer so no, den rapòrtnan ku nos haña, informashon ku nos haña ta 226 kilometer di kaya tin na Bonaire. Awo por drecha tres kilometer so. 226, tres. Di, di mes nos ta keda kla te ku otro siglo. Anto te esei ta e problema ku nos tin. Nos problema ta ku semper pa mustra bon, pa pa ta de braafste jong in de klas, pa hunga populista, hunga popular, nos ta sinta akseptá kos, djis pa akseptá, djis pa lapi kai atrobe, tira sèn afó, sin ku logra nada struktural den un forma adekuá. Anto nos ta haña esei lástima. Esaki ta letterlijk, manera nan ta bisa na holandes, Den Haag ke sinta voor het dubbeltje op de eerste rang. Hunga mooi boy bisa ku a yuda Boneiru, pero tanten ku ta palabrashon ta yuda, bo ta yuda. Ta palabrashon. Abo komo gobièrnu di Hulanda a bisa si nos ta komprondé bèrdat e eksigensia ku Den Haag a pone ku bo tin ku baha bo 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 presupuesto i i i i sòru pa bo tin ménos sèn disponibel. Ta op eksigensia ku nan a pone, pero no wòri nos ta komprondé ku dor di esei bo no por kubri sierto otro tareanan ku si bo tin, pero no wòri. Nos lo sòru dor di eksigensia ku nos a pone pa agregá riba e presupuesto ku ta konsekuensia di nos eksigensia, nos lo agregá riba dje pa tòg bo por kumpli ku un manera digno na e kareteranan. Anta hoki ku punchi kòmbe palchi ku mester kumpli, opeens nan konosé e dokumento mas, nan sa di e bestuursakkoord mas, nan sa di e palabrashonnan ku tin den dje. Anto esei ta e forma ku tin ku operá. Anto e problema ku nos tin ta ku ta nos propio mandatarionan, nos propio kolegio ehekutivo aparentemente no ta buska e derecho ku e pueblo aki tin pa yuda ku nan interes. Anto entretanto kainan ta sigui bai atras, anto e trabou ku tin ku sosodé no ta sosodé. Kaminda ku mi a bira un tiki mas preokupá ta ora mi a tende e deklarashonnan di di kolegio ehekutivo. Den un artíkulo kaminda ku a bisa ku ta dura dieseis aña pa drecha kayanan, pero banda di esei tambe ku e proyekto ta asina grandi ku no lo bai hasiel ku kompanianan lokal, ku ta kompanianan di eksterior, den e kaso aki di Hulanda lo tin ku bin hasiel pasobra ta un proyekto grandi. Anto einan nos ta preocupa nos mes, pasobra bo tin na un banda cu nos ta papia di combati pobresa, ya caba Colegio Ejecutivo a haña un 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 bofta y nan a pasa nan un fastball einanan cu a stipula e minimo social riba nuebe shen cuarenta y sinku dollar, tanten cu tur hende sa cu ta por lo menos pa un soltero mester 1450. Awor bo ta bin ku un proyekto ku bo ta bai invertí algun mion den nos, apesar ku ta insidental, ta algun mion ku bo ta invertí den nos karetera, pero na banda di esei ku bo ta invertí den nos infrastruktura, e ta nifiká tambe ku bo ta kreando kupo di trabou. Awor ta komportá ku a yega un manera pa krea kupo di trabou, a yega un manera pa bo por sòru pa tin un forma ku bo ta trese un invershon den bo ekonomia, anto invershon ku bo ta bai hasiel ku kompania di eksterior. Pero ta nos ta bai e ora ei. Ke men, bo tin ku kombatí pobresa tambe, pero asta e kombatimiento di pobresa bo ta hasi dor di bai invertí den kompania ku no ta di Boneiru. Laga nan bin hasi e trabou. Pero ta kiko pasa nos hendenan anto? Nan nan no por nan no por traha kaya? No tin kompania na Boneiru ku por traha kaya? Ami en todo kaso sa di dos kompania ku ta spesialisá den infrastruktura, apesar ku ta un so ta haña tur trabou e último dies añanan, pero tin por lo menos dos kompania ku sa kon pa traha si ta trata asfalt. Pero banda di esei nos por asta definí ku dikon ta asfalt so ta usa. Por usa asfalt riba kayanan prinsipal, pero bo por pensa den kayanan den bario ku bo ta bai traha el ku klenku. Anto kuminsá un industria di produsí klenku akinan na Boneiru kaminda bo por krea mas kopi trabou. Anto, infrastruktura no ta un kos ku bo ta kuminsá kaba. Infrastruktura ta un kos ku ta permanente, bo tin ku sigui hasi el. Keme ta nifiká ku bo a ta drecha e kainan ku tin ku drecha awor, ku e proyekto mes por dura un periodo largu pa drecha loke tin kaba. Despues ora bo kaba drecha nan òf tanten bo drechando nan, bo tin ku sigui mantené e otronan ku no ta na kaminda pa drecha ainda. So bo tin ku mantené nan pa evitá ku nan ta yega den e estado ku e otronan ta awoki. Pero banda di esei bo tin ku otro áreanan tambe ku bo tin ku pone karetera nobo. Anto bo tin ku mantené eseinan tambe. Ken ta nifiká ku henter un industria di infrastruktura bo ta krea dor di strukturalmente invertí sèn den pone kaya nobo, drecha kayanan ku ta deplorabel i mantené tur e kareteranan ku tin na Boneiru. Anto ta dor di invertí struktural, si e kompanianan ku ta hasi infrastruktura sa ku gobièrnu di Boneiru ta invertí, laga nos bisa, pa aña kuater miyon, sinku miyon den drecha i mantenshon i pone karetera nobo na Boneiru, bo ta krea henter un industria rònt esaki. Pasobra bo ta haña bo ku ta bira interesante pa posiblemente pone un planta di asfalt na Boneiru, si ta asfalt ta e materia primaria ku bo ta usa riba sierto kaya, ta bira interesante pa traha fabrikanan di klenku pasobra tin un un petishon pa klenku pa por pone riba kaya, dor di esei bo ta haña bo klenku ta wòrdu traha na un manera mas barata tambe, ku por ta abo na kas tambe ke ku e pone klenku den bo kurá. Tin un fabrika ku ta produsié ku den e forma ei bo por haña klenku. Bo ta sòru ku tin hendenan ku por haña trabou fiho pasobra nan sa ku ta tur dia, tur luna, tur siman, aña den aña afó tin trabou di mantenshon riba kaya, por ta no ta e mesun kaya pero Tin trabou, paso si ora bo kaba drecha kaya A, bo tin ku bai traha riba kaya B. Anto den e forma aki bo tin ku sigui mantené aki sinku aña atrobe kaya A atrobe, pasobra promé ke bira den un stado ku nan ta awoki. E punto ta esaki, nos mester kuminsá kombatí pobresa no na promé lugá e mihó manera pa kombatí pobresa ta krea trabou. Krea trabou ku ta wòrdu pagá na un nivel digno ku hendenan por krea nan mes i nan famia. Kon ta hasi esaki? Gobièrnu tin un ròl prinsipal den esaki dor di invertí den bo propio hendenan. Awor ta kiko ta bal ku bo ta manda sèn Boneiru insidental, ya kaba un kumpli ku e palabrashon ku ta struktural, bo ta mand'é insidental. Anto ora bo kaba mand'é insidental praktikamente e sèn ta bai bèk Hulanda ta haña, esta kompania Hulanda tin ku bin hasi trabou pa instalá i drecha nos kareteranan. Unda nos ta bai? Bon bo bisa mi ora ku bo pone e sènki, e sènki ta sèn ku bo invertí den Boneiru. No, ta sèn ku bo pone na disposishon di Boneiru, pero ku ta wòrdu invertí bèk den ekonomia di Hulanda. Anto nos ta haña ku nan ki lástima, pasobra bo tin algun interes den Boneiru, ta unu ta ku nos tin ku drecha infrastruktura mas lie posibel. Pero otro interes ta tambe ku invershon ku bo ta hasi mester benefisiá e ekonomia boneriano i mester bai den sako di e bonerianonan ku ta biba i traha na Boneiru pa den e forma ei nan tambe por tin un mihó porvenir i den e forma ei nan por kria nan famia i kontribuí na ekonomia di Boneiru. Pero nos no mira esaki solamente riba por ehèmpel e proyekto di infrastruktura, drechamente kaya. Nos ta mira den mas área. Manera nos a komentá siman pasá i e siman aki tambe nos a komentá ku bo tuma na nota por ehèmpel ku gobièrnu aki tin manera un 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 mensahe ku ta gusta nan no gusta boneriano òf ta algu nan tin kontra nos propio bonerianonan. Pasobra nos a mira por ehèmpel un proyekto di masterplan ku a wòrdu traha anto bo mira tur e oradónan ku a bin 90% a bin di Aruba e otro 5% a bin di Kòrsou anto ta tin un boneriano a ora den e konferensha. Un. Un boneriano a haña oportunidat di duna kiko e ta kere ku e vishon ta den un sierto área pa desaroyo Boneiru. Sobrá mester wòrdu importá, pasobra aparentemente pa Kolegio Ehekutivo nos no tin boneriano ku konosementu, sabiduria i pensamentu pa kon pa desaroyá nos isla. Anto e liña ei bo ta mira e ta bai dor tantu kaminda. Por ehèmpel awor aki a buska supuestamente nan Kolegio Ehekutivo ta interesá pa buska hende pa duna training na aparato públiko. Pero kiko nan a hasi? Nan ta bisa ku nan a manda pidi tres oferta, pero ora bo wak e kompanianan ku nan ta bisa ku nan a pidi oferta p'e, tur tres kompania ta di Kòrsou. Awor bo ke bisa mi ku den henter Boneiru aki no tin yun profeshonal ku por duna training over di kambio di kultura den un organisashon? No tin niun kompania spesialisá den esaki. Ami mes por pensa di algun. Mi ta duna un ehèmpel, mi ta kere mi ta duna nòmber di kompania pasobra piloto ta bisa mi mag duna propaganda por nada den e radio. Pero tin kompania ku ta duna ta ta hasi servisio di organisashon i personal. Asta segun e direktor ta un un bedrijfspsycholoog, ke men un sikólogo di kompania. Tin varios instituto ku ta duna training, opleiding na establesé na Boneiru. Awor si bo tende e tres kompanianan ku nan a hür in, bo ta tende Bestuursacademie Kòrsou, bo ta tende Lero Consultancy Kòrsou, bo ta tende Oscar Castillo Kòrsou. Awor un aparato, un kolegio ehekutivo no ta invitá ni un kompania establesé na Boneiru. Nos tin ku mira ainda ku a invitá e tresnan aki no, pasobra a bisa, pero mi tin mi dudanan ku a invitá nan. Pero bo no a invitá ni un di Boneiru. Bo no ni puntra yun professional di Boneiru, sea ke tin kompania òf e ta zzp'er òf e ta un persona ku hopi eksperensia, ku e ta kapas òf dispuesto pa duna un training den e área aki. Bo tin ku buska e na djafó. Anto bo ta mira e ora un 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 konseho, so bia pasá mi menshoná ku nos haña indikashon ta 100.000 dòler, a koregí aparentemente informashon ku nos ta haña a koregí esaki por parti, e ta 66.000 dòler, di e 66.000 dòler aki bo ta mira ku 42.000 dòler ta bai pa e training, ke un persona ta haña 42.000 dòler. Pa den 24 siman duna training. Rumannan ta mil dòler pa siman. Sorry, den e kaso aki 22 mil dòler pa siman, kasi mil, mil i piko pa siman. Anto banda di esei gobièrnu tin ku paga su ticket pa e bolbe bin Boneiru tur siman, paga estadia di tres anochi kinan na Boneiru, paga daggeldvergoeding, hür outo p'e. Ta ki nos ta bezig kuné? Kiko nos ta bezig kuné? Anto tin hende ei fonan tin hamber. Tin famia na Boneiru ku por ta ku si el haña un opdracht asina ke taña por a buska dos tres hende pa traha ku tambe lo haña trabou ku tambe lo haña un bokada esaki. Ta inkreibel rumannan, inkreibel ku ta bisa ku un tin sèn pa yuda pueblo pero na otro banda ta spat sèn pa paga kompinchi. E ta duel nos di tende e tipo di. forma di goberná di nos isla. Anto esei ta algu ku nos a pidi un reunion públiko riba dje. E reunion a wòrdu konvoká pa djamars próksimo, si mi no ta erá, ochor. I nos lo atendé e tópiko aki djamars aki. Pero banda di esei tambe nos a menshoné den pasado, so nos a nos a nos a tende esaki tambe, mi ta kere pueblo tambe tende tende e fonan, kaminda ku Eerste Kamer a hasi pregunta na Staatssecretaris Van Ark tokante di e mínimo sosial. E kontesta di Van Ark ta praktikamente ku si a stipulá e mínimo sosial awor aki na e nivel aki i ya nan ta komprendé ku e gastunan di hende ta mas altu pero lo bin ku flankerend beleid ke men lo bin ku otro formanan di lastenverlichting pa sòru pa ke montante ku a stipulá ku hende por biba tòg pero E lastenverlichting aki lo bin mas den futuro, pasobra lo tuma tempu pa yega einan. Keme entretantu abo tin ku wak kon bo ta biba ku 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 un montante ku ta dos terser òf ménos mes sinkuenta por shento praktikamente sesenta por shento di e lokual ku den un un investigashon independiente a stipulá ku bo mester wak kon bo ta sobrebibí. Ku tempu nos lo wak kon lo bai e gastunan ku ta hasiel faktibel pa bo por keda na bida. I nos a keda asombrá di tende ku un deputado ta sali bisa e ora si ku e ta iritá su mes ku Van Ark den e kaso aki a duna e komentario ei pasobra e ta haña ku nan mester a kana huntu. Mi ta mi ta kontentu ku deputado di opinion ku mester a kana huntu pero nos ta keda asombrá nos ta keda asombrá di tende deputado bisa esei. Dikon? Pasobra ta e mesun deputado, deputado Den Heyer, huntu ku deputado Shinashu, huntu ku deputado Kroon a sinta den Konseho Insular riba ocho di aprel. Sinta den Konseho Insular nos frakshon a presentá un moshon ku nos ta stipulá e investigashon di Regioplan komo norma mínimo pa Boneiru i maneho di Boneiru. Deputado Shinashu, deputado Den Heyer i deputado Kroon tur tres a vota kontra pa stipulá e montantenan den e raport independiente. I awo bo tin bisa ku bo ta iritá bo mes paso Van Ark a hasi men koko abo a hasi ocho april. Awo mi ta komprendé. E no tin ki hipókrita. Abo sinta den Konseho Insular vota kontra i awo bo ta bisa bo ta haña straño òf ta iritá bo ku Van Ark a hasi men koko. Ta ta komportá. Komportá. Anto tur e áreanan ku mester baha gastunan, entre otro nos tur a tende, nos a menshoné sigur den kampaña tambe den elekshon, nos a splika bon kla kon nos ta kere ku nos ta bai yuda kombatí pobresa, entre otro baha gastu, pero nos a bisa konkreto kuater área ku ta e gastunan prinsipal di un persona, kompras, bibienda, transporte i si bo tin yu, yu. Esei ta e kuater áreanan. E ta pará den rapòrt, bo ta wak e bon kla. Anto si bo baha e áreanan aki ku 75, ke men bo hasi e gastunan ku tin stipulá awoki 75% di loke nan ta, bo a yuda ya kaba e pueblo yega kaminda nan mester ta pa den forma ei nan por biba na un manera mas konfortabel i yega baha e gastunan den un forma ku nan por biba ku nan tin mas sèn den nan sako. Awor laga nos kuminsá einan. Kinderopvang. Nos a kaba trat'el den komishon último. Deputado ta presentá un lei, un ordenansa kaminda ku pidi un kantidat di eksigensia pa kinderopvang, kaminda ta bai stipulá kendenan ke mester kumpli ku aun mas regla, kiko ta e nivel di servisio ku nan mester duna, ku mi ta kompletamente di akuerdo kuné ku mester pone regla no, pasobra mi ta haña ku muchanan mester un kaminda safe. Pero nos no ta haña un ordenansa ku ta bin bisa ku nan ke duna supsidio na e mesun gruponan aki. Nos no ta mira nèt nèt nada pará di e supsidio ku e grupo aki mester pa netamente bai e gastu ku mester. Deputado ta blo bisa ku e ke pa kinderopvang ta por nada, pero nos no ta mira yun proposishon den Konseho Insular, ni un, kaminda ke ta proponé pa bin ku un supsidio pa e hóbennan aki, pa e muchanan aki. Ke men atrobe retórika di palabra ku ke baha gastu, pero e aktonan ta pa bin ku eksigensia. Eksigensia. Kiko ta pasa ora mi buta norma di eksigensia mas haltu pa e institutonan ku ta duna kinderopvang? Nan tin ku bai verbou nan lugá, nan tin ku por ta buska lugá mas grandi, pasobra tin pará den e ordenansa por ehèmpel ku kada un mucha mester tin por lo ménos tres meter kuadrá, awor si bo tin tin binti mucha ta nifiká bo mester tin sesenta meter kuadrá. Pa bo por akapará binti mucha, por ta bo ta di un lugá mas chikitu, bo tin buska un lugá mas grandi, na unda nan tin haña na Boneiru, tin lugá disponibel, mirando e preisnan ku tin riba merkado awoki, bo buska un lugá mas grandi, hür ta mas karu, si hür ta mas karu, ki ta pasa ora ku e preis, kiko bo tin kobra e mayornan? Kende bo ta papia di baha gastu, pero tur bo aktonan ta hisa gastu. Hisa gastu. Kiko Kolegio Ehekutivo ta proponé aña pasá? Sí, ban duplifiká impuesto di opcenten riba vastgoedbelasting. Kiko esei ta nifiká? Ku e gastunan di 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 edifisio ta bira mas tantu. Ta nifiká ku e mesun krèshi ku tin hür un lugá tin paga mas. Pasobra su gastu di opcenten ta bira mas. Anto ta ken tin ku pag'é? Pasobra gobièrnu no a bin ku e maneho di supsidio. Ken tin ku pag'é? Un ta abo? O kon bo ta bisa mi esei ta baha gastu? Wak, tin politiko no ta papia masha bunito kon sosial nan ke ta, anto ora ku nan kurason ta na bon lugá pasobra nan ke yuda hendenan pa yega, pero nan maneho no ta mustra nada sosial. Anto e problema ta bo por ni bisa tampoco si, pero no ta mi portefeuille. No, Kolegio Ehekutivo na Boneiru ta kolegial. Si deputado di Finanzas a proponé pa hisa opcente, deputado di Sociale Zaken mester a vota riba dje den BC. Anto e pregunta ta, el a vota kontra of el a vota pro? So si el a vota pro pa bin ku opcente, pa duplifiká opcente, ta nifiká ku el a vota pro pa hisa gastu di abo. El a vota pro pa hisa gastu di bo opvang. El a vota pro pa hisa gastu di tur servisio ku bo ta kumpra. Pasobra nos a menshoná awor e kuaternan, no kompras. Awor bo tin un supermerkado. Bo usa un ehèmpel. Bo ta haña un supermerkado grandi manera un Van der Tweel òf un Warehouse òf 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 un un Zunkong, diferentenan ku tin na Boneiru. Wak e edifisionan kon grandi nan ta. Hendenan ke tin ku paga vastgoedbelasting. E balor di un edifisio asinei nos por asumí ku nan ta bula un miyon. Nan tin ku paga vastgoedbelasting, opcenten, 30 por shento di e lokual nan tin ku paga na impuesto di vastgoedbelasting nan tin ku paga na opcenten awoki. Foi diesinku bai 30. Saka bo som. Kon bo ta kere e kompania ei ku ta hür e lugá ei òf a traha e lugá ei, di unda bo ta kere e tin saka e sèn èkstra di impuesto ku e tin ku paga ei? E no ta bai inkeda den e preis di komestibel ku bo tin ku kumpra? Ta ken tin paga e preis di komestibel ei? Un ta abo? Kuater área nos a menshoná no, transporte, bibienda, mucha, komestibel. Komestibel. Prijs a subi, prijs ta bai subi pa opcenten entre otro. Kinderopvang nos a caba splica con nan ta bai hisa bo prijs, pero banda di esey tambe cu no ta bin ke maneho di subsidio. So ta para tambe ke maneho por ta den binti binti dos lo bin cune. Binti binti dos rumannan. Exigencianan awe, subsidio posiblemente den binti binti dos. Posiblemente. Awor nos ta ban riba bibienda. Aña pasá a traha ta dos ordenansa di bibienda. Si mester stipulá kiko e preisnan ta, etcetera, nos a kalifiká nos barionan den kategoria, un bario, gran grupo di bario a bira kategoria unu, barionan ku ménos balor pa Kolegio Ehekutivo, anto tin barionan di hendenan riku ku ta barionan kategoria sinku. Ka bario di sinku strea anto bario di un strea. Pero ora yega na e parti ku mester supsidiá bibienda, kiko a bisa? No, nos no ta supsidiá tur. Nos supsidiá solamente esun di e fundashon aki, esun e fundashon ku ta ku nos gusta aki. Nan so nos ta supsidiá. Sobrá zoek het uit. Awor, riba e área di bibienda tampoko bo bin ku maneha pa paga gastu. Tampoko. Anto bo a keda ku transporte. Nos ta mira kon Consumentenbond Unkobon ta manda karta splikando i puntrando kon por ta ku gasolina Boneiru ta kosta 30 por shento strukturalmente mas tantu ku Kòrsou i region. Pa kuminsá na esei, ken si bo tin outo, dikon e gastunan di outo ta mas haltu ku di region? Dos, nos kareteranan ku tin, nos ta mira si bo tin un outo, kon e ta hasi efekto riba bo outo, daña bo outo ku bo gastu di mantenshon di bo outo ta muchu mas haltu. Tres, Tur partido den gobierno, nos nos fraccion a presenta esaki, nos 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 partido a presente den campaña tambe, nos tin riba papel cu nos a indica cu nos bin nos ke bin cu transporte publico structural na manera paga. Nos coleganan den campaña a copia local nos a bisa cu nan tambe ke bin cu transporte publico. Ken a mira movishon di transporte públiko na Boneiru? Ken a mira un presentashon ku ke bin ku transporte públiko na Boneiru? Anto esei nos ta haña lástima. Pasobra si bo bin ku un transporte públiko na Boneiru, imaginá bo no, ku gobièrnu ta bisa bo mi ta invertí den esaki, nos ta bin ku un organisashon sentral, nos ta buska algun bùs, bùs ku por karga binti, binti ocho hende, nos ta kuminsá loke bo ta yama un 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 un. Un ruta struktural, sali for Rincon por ehèmpel bai kaba na na Sorobon pa nos bisa algu, anto den esei bo tin diferente ruta, un ruta ta kue Kanti Awa, un ruta ta kue riba Kaya Korona, bin abou i bo tin e bus chikitunan ku ta drenta mas den e barionan. Anto kada mei ora òf kada kuarti ora tin un bus ta pasa. Anto bo ta bin ku maneho kaminda ku bo ta purba tene esaki mas barata posibel, 75 dòler pa luna, 50 dòler pa luna. Hendenan ku ta kai den ònderstand, gobièrnu ta duna nan komo un parti di nan ònderstand e e e e e bus aki. Kiko esei ta nifiká pa nos siudadanonan, pa nos hóbennan? Nos hóbennan ku ta sintá na kas, si mama ku tata no por hiba nan un kaminda, nan por bai un kaminda, nan por kohe un djòp pasobra nan mama ku tata tambe tin ku traha, ken ta ken ta hiba trese nan? Ki ta pasa kendenan ku tin outo ku ta biba na Rincon, biba den un bario ku mester yega un kaminda? Kuantu oportunidat di trabou nan lo haña si nan tin un forma ku nan por ta mobil, ku nan por move riba e isla aki na un manera pagabel? Kuantu ta kosta pa nos bin ku un maneho di transporte públiko? Nos tin sèn pa paga kompinchi. Nos tin sèn pa paga touboot ku ta bin Boneiru. Nos tin sèn pa laga diesdos miyon den ka 2018, diesdos miyon den ka 2019. Pero aparentemente nos tin sero, sero sèn òf interes pa invertí den bo nesesidat. I entretanto papia kon ta simi doló ku bo ta biba den pobresa, kon ta simi doló ku bo ta yega ku bo no tin un mihó porvenir. Kuantu kos mi ta pensa di hasi pero bo aktonan no ta mustra ku bo ta hasiendo loke ta nesesario pa yuda e pueblo aki i nos no ta haña esaki akseptabel. Rumannan pa djabièrnè awe 24 di yanüari esaki ta tur. Mi ke invitá boso pa djamars próksimo sigui e reunion pasobra nos ta bin ku un proposishon den Konseho Insular. Nos ta bin ku un proposishon ku nos ta haña ta basta. Ta basta ku un kolegio ehekutivo ta keda bòfta nos pueblo, ta basta ku nan ta keda primintí ku ta bai yuda e dolónan ku tin, pero no ta hasiel. I nos ta bai presentá un moshon kaminda nos ta bai bisa lo siguiente, Tur mandatario ku ta den kolegio ehekutivo, gezaghebber i deputadonan, nan tambe pa falta di maneho, pa falta di baliña, Te dia ku stipulá un mínimo sosial na nivel di regioplan, nan tambe ta bai kobra e mínimo sosial ku Van Ark a pone. Ke men si pueblo efo tin ku biba ku nuebe shen kuarenta i sinku dòler so, tur deputado i gezaghebber tambe tin ku hasi mesun kos. Pasobra no ta no por ku bo ta papia ku bo ta hasi supuestamente yuda pa pueblo yega na un mihó porvenir, bo no ta hasi nada, anto abo si ta biba den luho, abo si biba den bon, Anto te pueblo for tin ku sufri, anto nan no por kome di bo palabranan. Por fabor, mi ta invitá boso tur, djamars próksimo, sigui reunion di Konseho Insular. Si bo ke, bo por ta presente, bin einanan, pasobra nos ta kere ku ta yega un momento ku nos tin ku pone un paro na esaki. Un felis atardi, un felis wikènt i te próksimo siman. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei. Ora ta tur kaminda, bandera.